Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 24, mơ̆ng glông 36 truh pơ 49. Kơplah gơñu dŏ pơhiăp anŭn, Yêsu Khua dĭng dŏng laih tŏng krah gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Bral hơngal hăng huĭ jơjir, gơñu mĭn ƀuh atâo. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơgĕt hual kơthual? Yua hơgĕt dŭm tơlơi pơmĭn anŭn tơbiă rai amăng pran jua ƀing gih? Anai tơngan Kâo, tơkai Kâo. Kâo pô lah. Rơwa Kâo hăng lăng bĕ, atâo hơgĕt hơmâo asar tơlang kah hăng gih ƀuh Kâo hmâo anai. Laih laĭ anŭn, Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ gơñu lăng tơkai tơngan Ñu. Yua kơ mơak, gơñu aka ƀu tui gưt ôh, dŏ lăng hlêng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀơi anai, gih hmâo hơgĕt gĕt ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu pơyơr kơ Ñu ha čơdĕk akan phang. Hăng Yêsu Khua mă ƀơ̆ng ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Dŭm hiăp anai Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, lơ̆m Kâo dŏ hăng ƀing gih. Amra giŏng djŏp tơlơi čih laih boh tơhnal kơ Kâo amăng tơlơi phiăn Môsê, amăng ƀing pô ba hiăp Adai, tơm dŭm tơlơi hri mơyang. Lơ̆m anŭn Ñu pŏk brơi tơngia gơñu, kiăng kơ gơñu thâo hluh hră hiăp Adai. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Čih laih tui anai: Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng tơ hrơi tal klâo tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu, amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă kơhmal, kiăng kơ pap buah tơlơi soh sat, pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Hăng anai, Kâo pơđar gih, Kâo mơit kơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn. Bơ ƀing gih dŏ bĕ amăng kơđông tơl truh pơ hrơi gih pơbuh pran ai mơ̆ng kơdlông. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anai tơlơi mơak klă hrơi Khua tal klâo bơyan Paskha. Yêsu Khua găn gao tơgŭ hơdip glaĭ, hăng tơgŭ hơdip glaĭ. Anai ơi Luka čih ruai glaĭ amăng črăn 24 anai, dua čô pô juăt tui đuaĭ lui khul jơnum glaĭ pơ jơlan Emmau. Biă dah Yêsu Khua kiaŏ tui ba glaĭ gơñu. Gơñu glaĭ mơmŏt mlam lơ̆m krăn laih Yêsu Khua, lơ̆m Ñu pĕ pơpha ƀañ tơpŭng. Glaĭ truh pơ Yêrusalem mơmŏt mlam anŭn, ƀing dua gơñu ăt ƀuh khul pơtŭm pơƀut. Laih dơ̆ng khul jơnum anŭn ruai glaĭ hăng gơñu laĭ Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ biă laih. Ñu pơƀuh laih kơ Simôn Pơtâo. Hăng dua gơñu anai ruai glaĭ mơ̆n dôm tơlơi ƀing gơñu pơhiăp laih, ƀuh laih Yêsu Khua lơ̆m rơbat ƀơi jơlan, hăng krăn laih Yêsu Khua lơ̆m ñu pĕ pơpha ƀañ tơpŭng. Jing anŭn dua bơnah ngă gơ̆ng pơsĭt Yêsu Khua hơdip glaĭ biă laih. Tơdah dua čô anai ñu ƀu hmâo wơ̆t glaĭ ôh hăng khul, sĭt nik dôm tơlơi Yêsu Khua kah hăng ñu ră ruai, kah hăng ñu hơơč hơmơi, tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gơñu, tơlơi Yêsu Khua jao bruă Ama Adai kơ gơñu, Yêsu Khua bluh Jua, Jua Adai kơ ƀing gơñu. Sĭt gơñu ƀu hmâo čơkă tŭ ôh. Samơ̆ Yêsu Khua ba glaĭ gơñu. Yua anŭn yơh gơñu dưi ƀuh Yêsu Khua dơ̆ng. Hăng čơkă tŭ djŏp mơta tơlơi Yêsu Khua brơi kơ khul jơnum. Anŭn yơh ƀing gơñu glăk kơ ruai tui anŭn, ngă gơ̆ng bơruai nao rai. Anŭn yơh gơñu ƀuh Yêsu Khua dơ̆ng. Hăng Yêsu Khua ăt laĭ hăng gơñu rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Ƀing gơñu huĭ mĭn ƀuh atâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ ñu pô biă yơh, ƀu djơ̆ atâo ôh. Ñu mă ha čơtrek akan phang hăng ƀơ̆ng ƀơi anăp gơñu, kiăng kơ pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu. Laih dơ̆ng Yêsu Khua kah hăng pơhơdơr brơi kơ gơñu hră hiăp Adai. Kar hăng ñu yua laih hră hiăp Adai, kiăng kơ hiăp pit hăng dua čô đuaĭ nao pơ jơlan Êmau anŭn. Hăng lu wơ̆t Yêsu Khua ăt iâu ƀing mơnuih lăng glaĭ hră hiăp Adai. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo lăng glaĭ hăng pơđŏk hăng iâu laĭ tui hră hiăp Adai. Kar hăng Yêsu Khua pơtă brơi kơ ƀing pô juăt tui ñu. Ñu laĭ: Amra giŏng djŏp tơlơi čih laih boh tơhnal kơ Kâo amăng tơlơi phiăn Môsê, amăng ƀing pô ba hiăp Adai, tơm dŭm tơlơi hri mơyang. Anŭn yơh pơƀuh abih hră hiăp Adai. Yua anŭn yơh lơ̆m ta pơđŏk hră Kôl Kă Đưm, anŭn yơh ƀing ta pơmĭn kơ Yêsu Khua. Djŏp mơta tơlơi anŭn laĭ boh tơhnal kơ Yêsu Khua. Ta amra thâo hluh hloh. Yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua pŏk brơi tơngia ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo hluh hră hiăp Adai. Yôm biă mă hră hiăp Adai. Tơdah ta đaŏ samơ̆ ta ƀu lăng ôh, ƀu pơđŏk ôh, ƀu iâu laĭ ôh tui hră hiăp Adai, ta anŭn kar hăng ơi Jêrônimô ñu laĭ: Hlơi ƀu thâo hră hiăp Adai, ƀu djơ̆, ƀu dŏ hăng Pô Kristô ôh. Anŭn yơh, ta ƀu dưi laĭ ta đaŏ kơ Kristô Khua, tơdah ta ƀu lăng hră hiăp Adai ôh, ta ƀu pơđŏk hră hiăp Adai ôh, ta ƀu iâu laĭ tui hră hiăp Adai ôh. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua pŏk amăng tơngia ta, kiăng kơ ta thâo khăp kơ hră hiăp Adai. Laih dơ̆ng anŭn, Yêsu Khua laĭ ñu jao bruă brơi kơ ƀing ta rơđah rơđông hloh. Mơ̆ng anăn ñu amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă wơ̆t glaĭ, kiăng kơ pap buah tơlơi soh sat pơphun mă mơ̆ng Yêrusalem. Hăng ñu laĭ: Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi ta thâo pơgiŏng mơ̆n bruă Ñu jao brơi laih kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo krăn glaĭ Yêsu Khua dŏ tŏm ta, hiăp bĭt hăng ta, mă bruă amăng ta. Laih dơ̆ng Ñu ƀuăn, Ñu laĭ: Hăng anai Kâo mơit kơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn. Amăng anai laĭ dŏ anŭn, biă dah tơlơi Ama Adai ƀuăn jing Jua Adai. Hmâo Jua Adai kah giŏng bruă Yêsu Khua. Hmâo Jua Adai kah giŏng bruă đaŏ. Kơyua dah Jua Adai amra pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta, pơtô brơi kơ ƀing ta thâo krăn Ama, thâo krăn Yêsu Khua, hăng thâo krăn tơdruă ƀing ta dơ̆ng. Jua Adai yơh pô brơi kơ ƀing ta thâo khăp kơ tơdruă. Yua anŭn yơh nô, anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua kah hăng nô pơƀuh brơi kơ ƀing ta, ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Ta rơkâo Yêsu Khua pơgiŏng brơi kơ tơ ƀing ta tui hiăp Ñu laĭ laih. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua pô hơdip glaĭ, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.